Oke, balik lagi di vlog. Kali ini kita mau bahas tentang mechanical keyboard. Harganya murah, cuma 1 jutaan. Fitur banyak, wireless, keycapnya PBT, 64%, USB Type-C, dan tentunya bonus RGB. Kali ini kita mau bahas tentang mechanical keyboard seperti apa yang saya omongin tadi di depan. Bagi kalian pengguna laptop, apalagi komputer, keyboard adalah sebuah benda yang pasti kita gunakan untuk mengoperasikan komputer ataupun laptop tersebut. Dan tahukah kalian, ternyata sangat jarang sekali seseorang itu mengganti keyboard mereka dibandingkan mereka mengganti komponen PC mereka, laptop mereka seperti hard disk, tambah RAM, terus graphic card, bahkan sebuah casing sekalipun. Maka dari itu di video kali ini kita ngomongin keyboard aja ya. Keyboardnya adalah mechanical keyboard dari Vortex, yaitu VX64. Oke, langsung aja ke pembahasannya. Jari kita itu adalah anggota tubuh yang langsung bersinggungan langsung dengan keyboard ketika pakai laptop maupun komputer. Kalau keyboardnya rasanya nggak karu-karuan, touchnya keras, dibuat ngetik juga kadang goyang-goyang, ya kalian tahu sendiri dan saya yakin pasti kalian pernah ngerasain, itu nggak enak banget. Dan itulah yang menjadikan alasan bagi saya untuk merogoh kocek sedikit lebih dalam hanya untuk sebuah keyboard. Bagi saya beli keyboard sedikit lebih mahal daripada yang 100-200 ribuan itu merupakan sebuah investasi. Ya daripada gonta-ganti keyboard 100-200 ribuan nanti rasanya nggak karu-karuan, nggak nyaman, dikit-dikit touchnya keras, dipencet, goyang-goyang, beli lagi, dikit-dikit beli lagi. Oke lah, mendingan sekalian beli yang agak lebih mahal tapi bisa kita pakai dalam jangka panjang. Nah, di sebelah saya udah ada keyboardnya, itu adalah Vortex VX64. Dia pakai Gateron Brown, loop, dan 64%. Maksudnya loop gimana? Oke, kita akan jelaskan apa itu yang dimaksud dengan loop. Ya, keyboard ini tuh kecil, cuman 64%. Gak ada tombol FN, numeric pad di sebelah kanan juga nggak ada. Terus ya kecil, compact. Tapi kerennya Vortex bisa tetap masukin arrow key, delete, dan bahkan shift sebelah kanan juga masih ada. Jadi kalau kalian nggak punya controller, nggak punya joystick, kalian masih pengen main game balap, pakai keyboard ini, arrow key-nya masih ada. Masih bisa digunakan untuk main game balap. Nah, untuk switch, kayak yang udah saya bilang di awal tadi, dia pakai Gateron Brown dan udah di loop. Maksudnya di loop itu gimana? Jadi, mekanisme di mechanical keyboard itu kan ada pairnya, ada pegasnya. Dan itu kita kasih tambahan pelumas. Gampangnya seperti itu. Supaya apa? Ya supaya feel ngetiknya jauh lebih smooth, jauh lebih enak. Untuk build quality, ya keyboard harga 1 jutaan masih pakai plastik tentunya. Kalaupun mau pakai metal juga, nanti kalau listrik rumah juga nggak bagus, bakal ground. Tapi plastik yang dipakai di sini tuh sangat solid. Kita nggak menemukan bending atau suara nggak karu-karuan waktu kita pakai keyboard ini. Keycaps juga pakai PBT, tebel, lumayan enak buat feel ngetik, apalagi switchnya pakai Gateron Brown. Nggak terlalu berat kalau buat main game, nggak terlalu enteng juga kalau mau dipakai buat ngetik speed tinggi. Bagi saya, yang spesial di keyboard ini adalah value-nya. Ya, harga 1 jutaan kalian dapat fitur yang sangat banyak. Kalian dapat wireless keyboard, pakai Bluetooth 5.0 yang itu delay-nya udah minimal banget. Kalian mau pakai game casual juga udah bisa dengan metode wireless ini. Bodinya compact, solid, keycaps-nya udah PBT. Terus kalau kalian nggak pengen pakai wireless karena masih ngerasa delay, kalian bisa pakai kabel, dan kabelnya portnya udah USB Type-C. Masih kurang? Oke, keyboard ini udah ada backlight-nya, dan seperti yang kalian lihat selama video ini tayang, udah RGB. Keren kalau kalian mau pakai buat pansos ke teman-teman kalian. Nah, itu adalah fitur bagi kalian yang pengen pakai sebuah keyboard out of the box. Jadi begitu beli, bongkar,
unboxing, pakai. Itu adalah fitur yang akan kalian dapatkan. Sementara untuk orang-orang yang entusias, yang suka main dan otak-atik keyboard, ada satu fitur yang menarik di keyboard ini, yaitu switchnya udah bisa dicopot. Ya, kita sering sebut itu hot swap. Jadi kalian bisa modifikasi sendiri, kalian bisa gonta-ganti switch sesuai apa yang kalian inginkan. Nggak harus semua kalian ganti, kalian bisa pakai misal switch red untuk angka, terus kalian mau brownnya di huruf, terus spasi, enter, backspace, delete, shift, button function lain mau kalian pakaiin black biar agak lebih berat, mau kasih purple, terserah, kalian bisa custom sesuai keinginan kalian sendiri. Bagi saya ini keyboard worth it banget untuk penggunaan saya yang hanya untuk ngetik, coding, dan kadang main game casual. Ini sangat worth it banget di harga 1 jutaan, bisa dapat luar biasa fiturnya. Nah, walaupun kita dapat value yang sangat banyak dan menyenangkan di harga 1 jutaan, keyboard ini tetap masih punya kekurangan yang selama pemakaian saya, selama pengalaman pemakaian saya sedikit ya mengganggu lah. Yang pertama adalah gak bisanya di-adjust ketinggian atau kemiringan dari keyboard ini. Jadi di bawah keyboardnya itu gak ada kaki buat naikin atau nurunin tingkat kemiringannya. Jadi fix gitu aja. Yang kedua adalah saat pengen ganti keycaps. Agak susah untuk dapat ukuran keycaps, terutama untuk shift sebelah kiri, karena itu ukurannya unik banget. Jadi kesimpulannya gimana? Gini, buat kalian yang pengen cari keyboard harga 1 jutaan dengan fitur yang sudah saya jabarkan di video ini tadi, keyboard ini bisa dipertimbangkan untuk kalian beli. Apalagi buat kalian yang memang baru mau beli keyboard, belum pernah main mechanical keyboard, silahkan coba keyboard ini. Jadi begitu dulu video kali ini. Thank you udah nonton. Silahkan like, komen, subscribe, share ke teman-teman kalian. Dan seperti biasa, sampai jumpa di video selanjutnya.